พี่พาไปใช้หน่อย ส่งแว่นให้หน่อย เป็นลูกบวชค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ติดจริงด้วย เห็นไหมบอกเลย มันขี้ลืม อยากกินน้ำผึ้ง ก็มีน้ำผึ้ง อยากน้ำผึ้งผสมมะนาว หันไปดู อ้าว มันเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว ที่ชง เนี่ย กินมาสองแก้วแล้ว จริงๆ มันต้องเอา มะนาวสดเนาะ แต่มันไม่ดี มันก็ ลูกเห็นน้ำผึ้งของแม่ก่อน เออ ใช่ ไหนเอาขึ้นมาตั้งเลย อ๋อ เพราะฉะนั้นคือ เขาปลูกอะนะ อยู่ในวัดค่ะ อ๋อ ในวัด มีไปเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามี งานอยู่รอบตัวเรา คนเขาเอามาให้เขาเก็บ เก็บ เก็บ พระครูไทยผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา น้องนิกบวช 28 28 ศาสนา นิกบวช 4 โกนผม เท่าไหร่ 28 28 ที่จะถึงน้องเลย กิ๊ก น้องกิ๊ก โอ้ เกดบวชเป็นเพื่อนด้วยอาทิตย์หนึ่ง เกดบวชอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าน้องกิ๊กน่าจะพรรษา กิ๊กบอก น้องกิ๊กบอกว่าจะขึ้นมาส่งตัวเอง ขอพระเกียรติยศประทับนานใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองและบันดาลดล ให้ธรรมปราศจากโรคภัยพาลชน เดี๋ยววันน้องกิ๊กบอกว่าน้องกิ๊กทำครัว ของดวงธรรมตลอดกาล พระผู้สร้างโลกให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ นำพาชาวโลกให้หลุดพ้นจากความมืดมน คำสอนโลกนี้เปรียบดังน้ำที่ชะโลมตน อะไรคะคุณ อุ๊ย น่าสงสาร แม่ขี้โกะ เอาอะไร เจ็บมือแล้ว ขอพระเกียรติยศดำรงประทับนานใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จะได้ทิ้งเอาไว้ที่ไหน ขอครับ เราทุกคนจะได้ตังค์ ถ้าอย่างนี้จับมือเลย เราทุกคนจะได้ตังค์ สาธุด้วยนะคะ คุณนาย คุณนาย คุณนายนี่เหมาะนะ เหมาะ เหมาะ อันนี้แม่บ้าน อันนั้นหัวหน้าแม่บ้าน อันนี้คุณนาย ตำแหน่งตั้งอยู่ ค่ะ ใช่ค่ะ เอาค่ะ พระอาจารย์ให้ลูกเขียนบทข้อบังคับใช่ไหม ลูกตั้งให้ไหม รุ่งเรืองรองของแก่นธรรม สุดเลิศล้ำผู้ยิ่งไทย ผู้คนแห่งไทยรวมแก่นเอิงมา ด้วยศรัทธาธรรมะที่ดี มีผู้มี ได้ตำแหน่งตั้งแต่วันแรก พระอาจารย์ประธานตำแหน่งในบ้าน ขอให้สะดวกสบาย เวลาก็จะได้วันนั้นจะได้ทำสอนกัน คุณจะได้รีบกลับมาสวดมนต์ โอ้ย ดูตรงนี้เป็นรูปของหลวงปู่เลยเหรอ ไปส่งในบ้านพ่อเขาบอกว่า ใส่เป็นทาง คุณนายทำหน้าที่ด้วย วันนี้มาคนละสี คือไปถึงห้องเรา เดี๋ยวจะเห็นครบทุกตระกูลเลย เชื่อไหมว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่เนี่ย บอกว่าขอไม่เห็น ก็ไม่เห็นจริงๆ แล้วก็มาเห็นตอนวันที่เขามาโมทนาด้วย คือวันที่ 6 อะ แค่นั้น แล้วอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว กลัวอะไรรู้ไหม กลัวเที่ยงคืน นี่คือนั่งก่อน แต่เขาได้ อันนี้เราอะ เขาวางไข่ แล้วเขาถาม เขาวางไข่ บอกไม่ถูก เวลาเขากัดเขาจะวางไข่ แล้วลูกจะเป็น UID แล้วมันเขาจะอยู่ใต้ชั้นผิวหนัง มันเคยมีเคสไปผ่าของที่โรงพยาบาล ตัวเดียว คือมีแต่กลัว กลัวที่สุดเลย แม่มาจากตัวเล็กๆ ถ้าเราจริงๆ แต่เนี้ย ตัวนี้ไม่ได้เลย จะบอกปู่แล้วเมื่อเช้าว่าเอาออกไปเลย บอกปู่ในลำตัว บอกว่าให้เอาออกไป ลูกไม่ชอบ ไม่มีหรอก เป็นช่างเดิน แล้วพอเราปัด เราไม่กวาด หายฟุบไปไหนก็ไม่รู้ มันลง จะบอกตุ๊ทุยมาสั่ง กราบนอนแผ่พระรัตนตรัย พระเดชพระคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในองค์พระเทพบุตรสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าวัดวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสให้ถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เครื่องเจริญธรรมนิต เครื่องเจริญธรรมของทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานของมหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน ที่ได้มาพร้อมจิตตั้งใจในการสวดมนต์ และก็ขออนุโมทนา ต่อไปนี้ขอทุกท่านพร้อมจิตตั้งใจสวดมนต์ในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo doso mohacitte na buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitte na dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitte na saṅghasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. yathā buddho na buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pattidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddha buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammakūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā, dhamma Girigaṇaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, girigaṇaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, girigaṇaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, girigaṇaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, girigaṇaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, Kacchikānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, kacchikānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, kacchikānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, kacchikānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, kacchikānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, gilānaṃ vā yaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, Sīvālī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī Ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอน้อมนำบารมีหลวงแห่งพระพุทธเจ้า ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีหลวง หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา อาราธนาบารมีหลวง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ ในอดีตจนถึงองค์ปัจจุบันไปอนาคต ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีหลวง พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีหลวง หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแห่งบุญ ผ่านรูปนามของข้าพเจ้า ไปทั่วภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วย เทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตา พระอาจารย์พระครูไทย เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดวิชัยนาถ เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชพร้อมบริวาร พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆ พระองค์ วีรกษัตริย์ วีรบุรุษ วีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย โอปาติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆ จังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ จ้าทาง เจ้าปู่แสงจันทร์ เจ้าย่ามณีจันทร์ พร้อมบริวาร องค์เสด็จปู่พญางูเผือก พร้อมบริวาร องค์ปู่สัตนาคราชพญามุจลิน พร้อมบริวาร องค์เจ้าปู่เจ้าย่า นาคีนาคาทั้งสี่ตระกูลทั้งเก้าพระองค์ พร้อมบริวาร องค์ปู่สุวรรณนาคราช แผ่ไปยังองค์ปู่วิรูปักโขนาคราช เจ้าย่านพเกศนาคินี พร้อมบริวาร องค์ปู่ทุมสิขีนาคราช พระแม่โสมานาคเทวี เจ้าย่าจามเทวี พร้อมบริวาร องค์กาลนาคราช องค์วาสุรีนาคราช องค์นันโทนันทนาคราช องค์พ่อขุนนางเมือง องค์พ่อขุนเจืองธรรมมิกราช พร้อมบริวาร คนธรรพ์ ชาวป่าหิมพานต์ ชาวลับแล และชาวเมืองวังหลวงทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ดู่ได้โปรดเมตตา น้อมนำท่านทั้งหลายมาร่วมโมทนาพร้อมกันกับพวกข้าพเจ้า ณ การวันนี้ น้อมหลวงปู่แผ่บุญความรูปนามของข้าพเจ้า ไปยังทุกรูปลักษณ์ที่อยู่ในวัดป่าทุ่งแม่ชินวงศารามแห่งนี้ รูปลักษณ์หลวงปู่ รูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ และรูปลักษณ์เทพพรหมเทวาทั้งหมด แผ่ไปไม่มีประมาณ ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน แผ่ไปอัตโนมัติตลอดการเวียนว่ายตายเกิดของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ น้อมหลวงปู่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ตั้งกองบุญ ตั้งเจดีย์บุญ ไว้ที่แห่งนี้ ให้ใครก็ตามที่มาขอพร มาอธิษฐาน ขอหลวงปู่เมตตา ให้ทุกรูปทุกนาม สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐาน จนถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขอน้อมกำลังหลวงปู่ สถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมกำลังจักรพรรดิ สถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมสมบัติจักรพรรดิ จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า และผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้า ให้มีความคล่องตัวในการสวดมนต์ใต้ฐานหลวงปู่แห่งนี้ และคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดจนถึงญาติธรรม ที่น้อมโมทนาสาธุบุญกับข้าพเจ้าในการสวดมนต์ใต้ฐานหลวงปู่แห่งนี้ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขอน้อมโมทนาสาธุบุญกับผู้ที่มีส่วนในการร่วมสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ทุกคน ขอน้อมโมทนาสาธุในบุญกับพระอาจารย์พระครูไทยทุกทุกคน ขอหลวงปู่เมตตาประทานสมบัติจักรพรรดิให้แก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างรูปลักษณ์เทพพรหมเทวา รูปลักษณ์หลวงปู่ รูปลักษณ์หลวงตา และผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ให้แก่ทุกรูปทุกนาม ขอหลวงปู่ปรับพลังงาน ปรับธาตุขันธ์ ตัดสายใยกรรมที่ไม่ดี และน้อมนำสายใยกรรมที่ดีมาทุกทิศทุกทาง น้อมหลวงปู่เป็นที่ปรึกษาชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ใครก็ตามที่เจ็บป่วยอยู่ ขอให้หาย ใครก็ตามที่จะเดินทางไปไหน ขอให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกำลังหัวโบก ด้วยกำลังจักรพรรดิ Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานบทมหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดความปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาวถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขอน้อมโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ สาธุ พบกันรอบต่อไปเวลา 15.30 น. นะคะ